Ende ndo hangwa baba. Upfimi. Findi ndi na tshelede ya school fees. Zwo thoma, zwo thoma. Zwino upfi nṋe ndi wana kha tshelede ya. Thi o ḓo uri nṋe ndi shumi, malume wa shumi, mme wa shumi, makhulu wa shumi. Zwino khou pfi nṋe ndi wana gai tshelede ya. Zwino tshelede ya pfi ndi vhugai? Ndi 300. 300. Zwino ipfa ya fhanoni ndi khou ḓo dzhia yeneyi maṱanu na mavhili na ṱhanu na fumi nda zwi isa ngeini. Zwino iwe ḓivha uri ngori heyi tshelede nda ndi khou humbula ndi ḓo u rengela nguwo, u ḓo fuka mpama wa semela face wa semela dis ya na tiri ndo khou ṱoḓa u rengela na zwiambaro. Zwino a u dinia, ḓivha uri sheḓo ndi ḽau, sheḓo ndi ḽau. A thi nga ambari sheḓo. Zwi a fana na kha sisemo ndi ḓo vhona uri u ḓo ḽa nga mini ngori thi ndi tshi vhuya na makumba a ngwena a u ḽi, a nkwashe a u ḽi, a gwita a u ḽi, a ṱharu a u ḽi, a dzhambila a u ḽi, zwi ḓi nga na galakulivho a u ḽi, u ḓo ḽa nndwa. Ndi uri ṅwana no mbavhalela vhuya mbavhalela. Ndi uri vhe zwi vhona uri ndi tshi shishinika ndi tshi shishinika ndi khou vhuma pate na duthuni na luvuwa nge ndi khou ṱoḓa makumba a ngwena uri ndi kone u a rengisa hu kone u wana uri tshelede ine na khou i ṱoḓa zwino fhanoni ha khou vhuya humbula na luthihi. Iwe gezwi u tshi tou balelwa no tou vhuya na sobo ino ḓadza i nrengisele, u tshi tou balelwa u tou vhuya na sobo ngei tshikoloni yo ḓadza i nrengisele uri nṋe ndi tou nwa uri ndi kone u shishinika ndi tshi ya ngei mapate na luvuvhu u ṱoḓa makumba. Zwino ha ipfa ya fhanoni iwe u ḓo tou vuwa u tshi vhona uri u ḓo tou zwi itisa hani. Ndo dzhena nga tshiwa. No no. Oh, nṋe ndo vhuya nda roya muḓini wanga. Wanga nga ngei kule kule. Ah, nṋe ndi a sala beḓera dza dzisemende. Nahone abe a si mini ndi tou funa uri kana ndi a ṱuwa ndo kana na muxena ndi tou funa ndi a ṱwa muxe wavho. Ya, nṋe ndi ḓo ḓi pfukela ndi tshi ḓivha hani. Khezwi ndi tshi huvhala. A thi na ndavha navho kana vha tou ḓi vho dzhia fhano. Ndi ḓi boyela. Hey. Khezwi ndi nga thi nga pfuki hafha fhethu na. Ndi a vhidza wa vhidzelela vho ḓo vha khou tou shonisa. Nṋe afha fhethu kongo vhina ndi ḓo tou eḓela hanefho. Ndi a vhubvula nṋe. Ndi a vhubvula nda vhusia rali. Ndi nga ndi ndi a vhubvula. Ndi a vhubvula nda ṱuwa. Ndi ḓo vhubvula. Zwi khou fana. Vhugwada. Hai, na nṋe ndi nṋe ndi a ḓi bvula. Nda mafhungo mahulwane ndi u bva fhedzi. Ndo ṱuwa ndi tshi ḓi dina nṋe nga nḓiru. Ndi vha nda kundisela u swika ndi tshi ḽa zwiḽiwa zwavhuḓi nga nṱhani ha ḽiruku. Hai. Malume a si bvumesese. Si khou bvuma vho maine. Ntumbu why ni tshi tou ḓa nga u vhona disi? Katsha ṅwana, katsha ṅwana, katsha ṅwana. Kati byi ni heleli namuntlha. Katsha khotsi, katsha khotsi, katsha khotsi, katsha khotsi, katsha khotsi. Ndi tshi ralo ndi khou amba ngoho, ndi tshi ralo ndi khou sokou amba. Kokoso kaya ka. Vhatikedzi vhanzhi ndi kale vha tshi khou ri vhudzisa uri ni sapota nga nḓila-ḓe ngauri dzi fiḽimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ha ri khou humbela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u joina tshanele ya Tsho TV sa dzi membara. Membership ndi 599 fhedzi nga ṅwedzi. U joina zwi vhidzwa dina. Vha tou puṱedza bathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou joina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu. Betsho yone kei. Sa membara vidio dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma u dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzi fiḽimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhifhi vhathu welee, kha vha ri sapote ndi khou tou humbela.